Tabea guys, nama gue Marcelino Toreh dan gue berasal dari Manado, Sulawesi Utara. Dan sekarang gue bakal bawain macam-macam logat yang ada di Indonesia. Langsung saja. Horas bang, namaku Togar. Ku datang jauh-jauh dari Tarutung ke sini, bawa keretaku dari sana. Ku datang ke Medan buat tengok si Boru, sakit pula dia bang. Sempatnya ku isi bensin di galon tadi. Nah ni ku tanya kalian-kalian, apa mukaku mirip bodat? Onde mande ambo di siko udah. Kito biso semalaman di siko udah. Indo biso ke mano-mano. Tak elok pun hanya diam sajo. Pucuak dicinto ulang pun tibo. Pokoknyo rancak bana. Cak mano? Kau budak mano? Palembang. Oh, wong kito galo lah. Salam kenal, mokase. Assalamualaikum. Ayo empok-empok, abang-abang, cangcing, nyak babe. Ayo ajakin ke sono dah. Kan kagak pe-ape kalau kita kudu silaturahmi satu sama lain. Iya nggak? Kalau kayak gitu sih biarin aja. Aye mah santai orangnya. Aye mah santai aja orangnya. Punten, Aa, Tete, kumaha damang atuh? Aya-aya naon atuh? Di dieu atuh ka dieu? Baik deui di channel Abdi. Saya mah teh datang jauh-jauh dari Ciamis ke Bandung. Mau ketemu si Neng Gelis. Neng Gelisnya teh mau ajak jalan-jalan ke Cihampelas katanya. Kemarin baru ketemu di Pasar Baru. Nah, kemarin juga ke Baleendah mau ketemu si Mamang. Hatur nuhun. Piye kabare, Thomas? Aku iki baru pindah ke Jakarta. Lali aku Jakarta nang ndi. Ra ono saudara, ra iso opo-opo. Pokoknya pengen cari kerja aja. Wis mangan, Thomas? Belum? Ojo lali yo. Om Swastiastu, bemekelu sing ketemu aja raga. Deng saat follow Marcelino Toreh di konten Togoraka. Kalau kita datang ke Bali, jangan lupa datang ke Kuta, ke Pecatu, Uluwatu, Pura Kintamani. Kita jalan-jalan ke sana. Sama beli aja. Suksma. Ulun kada papa ai. Ku padai lah stumat dulu. Ikam jangan kayak itu. Kada ai. Kada iku. Biasa aja iku. Ih, tuangala. Cuma da babaveto jo dari tadi. Nyanda mangarti pa torang do ngana. Memang ngana so ulang-ulang da bilang akang mar nya ada tu mo maso di ontak. So ulang-ulang reken pa ngana. Ngana ini kwa sama deng tu apa sto? Ngana dengar jo, jangan stel pongo pa torang. Sa kan su bilang sama kau, tak usah kau ke sana. Tapi kau tak badengar. Ai bodoh kau ini. Jangan kau ke situ, bodoh. Tak ada begitu, baya. Kau mo keluar jam begini, panas skali di luar, doyo. Ikan nasoy. Aku datang ke Makassar kemarin, ketemu ku sama deng Aziz. Mo ko ikut ke sini juga, mi? Eh, sota. Nanti ku traktir ko bere coto Makassar, ji. Sama es pisang ijo, mi. Beta ni sayang skali pa nona. Mar kiapa ose cuma biking parlente par beta bagini? Bolom riki kaweng, katong dua so putus. Ado sayang e, mo bagimana lai? Tarapapa, mungkin so Tuhan pung rencana ini. Sio mama sayang e, su berjodoh so dekat. Beta sonde pernah terlambat bangun pagi lagi. Be rasa lu, beta pung jodoh. Anak kecil satu ni dia pergi skola. Sampe di skola dia pung guru periksa PR banyak yang salah. Dia pung guru tanya, "Pace, di rumah sapa yang kasi ngajar ko?" Pace jawab, "Sa pung papa yang kasi ngajar sa. Ko mo apa, Bu?" Oke guys, jadi itu dia beberapa jenis logat yang ada di Indonesia dan mungkin cuman sekedar aja yang gue tahu. Mohon maaf banget nih kalau misalnya ada banyak kesalahan dalam penyebutan logat atau penyebutan kata-kata. Tapi pada intinya bangsa Indonesia kita itu beragam, berbagai macam suku dan bahasa, etnis, pokoknya banyak banget. Kita tetap syukuri itu, kita tetap cinta Indonesia. Pokoknya kita semua bersaudara dan NKRI harga mati.